Shiga hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning March ta 21, lamu kap shata ra ta, praw 4 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. KIA masat 5 jap ba, jap jung 3 ginra, Waimaw hpyen man de sit kaw mashin ni hpyen n-gun jap bang nga ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. March ta 20 ya shana maga, hkying 2 grup yin aten daram hta sit kaw mashin hpyen hpung ni gaw, hpyen maw jaw kaba mali hte, Maina Man Pya bum de lagaw lam hte, Nawng Hkying mare lam mayan ni hta hpyen n-gun jap bang ai lam chye lu ai. Sit kaw mashin hpyen hpung ni hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni, Waimaw hpyen man de, hpyen masa shaja gasat gala majan byin nga ai aten mung na nga sai hta, ya na zawn sit kaw mashin hpyen hpung ni hpyen n-gun jat bang ai lam, bai galaw wa ai majaw, gasat gala majan grau laja wa na hpe, ginra masha ni myit tsang nga ma ai lam, shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. Shwigu mare katsa hpyen yen ai mung masha ni hpyen yen aten ladaw na wa sai hte, tam lu tam sha kambau bungli hte nga shara mayak ni yak hkak nga ai lam chye lu ai. Hpyen yen mung mare masha ni gaw, Manmaw, Manje, Nmawk, ginra katsa mung mare masha hpyen koi yen nga ai rai nna, Shwigu mare katsa na, Hpungki jawng ni, Hkalahpung Sasana Wang kyem shara 13 hte mare kata jinghku ni a dum nta ni hte gawk shara sham nna shanu nga ai hta, Hpungki jawng hkan machyu nga ai mung masha ni mung lam amyu myu a majaw shara htawt sit hkrum ai lam hte, mare kata nta shap nga ai hpyen yen mung masha ni mung shap shabrai n tang wa ai majaw yak hkak nga ai lam, hpyen yen masha langai ya na zawn tsun ai re. Yak dik ai gaw malu masha ja gumhpraw rai nga ai. Hkam hte man kaw na nga ai, du ai, aten na wa jang gaw, dai ni ra wa ga rai nga ai, ja gumhpraw yak ai majaw, kanbau bungli galaw na ngu yang mung, bungli galaw na shara, yak nkau mi gaw, shanu machyu na nga shara, ndai manghkang na wa jang, dai ni du wa ga rai nga ai, mi nnan du wa shaloi gaw, hpungki jawng hkan e, manam na ahkang lu na hpungki jawng hkan na ginra ni gaw hkanhte nga ai. Rai timung, aten na wa jang gaw, hpungki jawng hkan e, hkanhte na makam masham hte seng ai poi lamang ni galaw na matu shara n nga, rai jang gaw, dai hkanhte nga ai shara hkan na shara htawt shangun ai hku rai nga ai. Bai htawt sit nga mu, dai jawng wang, hpungki jawng wang kaw sha re, ginsum gap na nga mu, ngu ai, kaw du wa ga rai nga ai, ya dai majaw, nga shara yak ai, ngu dai rai nga ai, bai langai mi gaw, nta hkan e shap na nga ai ni, nnan shaloi gaw hkan e hpraw de shap nga ai, na wa jang gaw dai, nta shap jahku n tang di wa ga rai nga ai. Shwigu mare katsa hpyen yen htinggaw jahpan, 2747 nga ai rai nna, masha marai, 6475 koi yen machyu nga ai re lam, shi sawk Nhkum Angela shiga jaw da ai re. Pangwa ginra kata pat jasan komiti ni hte up hkang salang ni ta ginjun nna, kani lusha jai lang ai mung masha ni hpe dawn jasan dabang hpaw nna, dawn jasan ya ai lam ningmu jahpaw ai, kani i sun ni hpe hkyen jasan ai magam bungli ni hpe n-gun dat galaw nga ai lam pat jasan komiti ni shana ai kawn chye lu ai. Ginra kata hta shawoi shaning hkan na hta grau nna, kani namhpan pat jasan ai magam bungli hpe majung ahkyak jawn nna, lit la galaw sa wa na masing ni mung nga ai re hte, kani namhpan lusha jai lang hkai shatut nga ai mung masha ni hpe mung grau nna chye na hkan sa wa lu na matu hte, kani i a malai kaga hkai sun, kanbau bungli ni hte kanbau lu hkra asuya kawn lit la woi awn galaw nga ai re lam, salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.